Жеги-жуги гьанже ретӀел бу къуйдаса къуйде къукълъун ине бугеб. Жеги-жуги машгиталда как балев чиясда цевехун балагьизе бегьуларев хӀал буго, я тӀажу букӀун гъосул къукъаб, я гурде букӀун къукъаб, бихьизе хутӀараб жо гъосулги букӀуларо щибгоцин. Гьаб хӀал букӀула гӀолохъабазул футболка цинги рачлиде бухьулеб нахъасан. Гурищха? Цо тӀад кьилиги лъун, цинги нахъа жубали гӀадинан, мукъ къватӀиб баккичӀо букӀиз. Нилъер умумуз гьедин рачилазе гурдалги рухьун калкарали рукӀарали? Бегьуларила гьеб цо рукьуба, кӀиго рукьуба халататез бегьулареб жо? Хан гьечӀеб заман букӀунищ? Ратъликъаб заман букӀунищ? Щиб гьабун дуца гъоб къукъ гьабулеб? Саламатал гӀолохъаби нецаго рузман къоялдаса хадуб къватӀив вахъидал, дидасаги кӀудияв саламатав цо чиясе замечание гьабуралда релълъун, я гъоркьан футболка гуро, къукъа гурдеги ва цебелъура цӀинуги ва. Я вацилан, гьедин какищ балев чияс? Как баларелев гӀемерлъун балезулги гьагъаб яшав буго. Гьебмахалъ нилъ какица мункараб жоялдаса нахъ чӀвазе ругели? Нилъ какица мункараб жоялдаса нахъ чӀваларо. Нилъеца дару гьабулеб буго, загьир бугеб, амма даруялъул цониги рецепт нилъеца цӀунулеб гьечӀо, квешиялдаса нилъ нахъ чӀвазе рес бугеб гъолъ? Кидавцин гьечӀо. Гьелъ бусурбанчияс гъоркьанахун футболка букӀизе ккола, бусурбанчияс тӀаде ретӀараб гурде букӀине ккола. Нижеца кутакаласан лъикӀаб къимат кьолаан Сириялда ниж цӀалулел замана дура рукӀарал диниял руччабазе. Гъоркьан ретӀараб форма, тӀасан ретӀараб халгӀат, эла тӀасанахун рахъ чахьван гьадин улаан гъоз жиги-жуги перчаткабиги хун гьадаб багӀариял. Дой чӀужугӀаданалъ дин цӀунун добщинаб жо бахчараб махалъ, уйищха вац гьанжав саламат гӀолохъанчиясда Кавказалда вугев дуба гӀадинасеб багӀари гьечӀеб, гъоркьанахун я футболка, яги майка ретӀизе кӀолареб, уйищ вац? Гьебищха нилъер дин гьанже бугеб? Гьелъ абулеб буго, ретӀел тӀеренлъарав чиясул динги тӀеренлъулел. ТӀухьдузда жаниб. РетӀел тӀеренав чиясул щиб тӀеренлъулеб? Динги тӀеренлъулел. Гьелъ Аллагьас нилъ цӀунаги гьелдасан. Бихьиназул нилъеца бицана, руччабазул гьанже бицизе ккелищха? Ибн ГӀумарица ИхӀяалда жаниб имаму Гъазалияс хъвадулеб бу, рузманалде улаго, рахчарал руччаби хадуб асхӀазул заман. Яхчарай чӀужугӀаданал тӀаде цо бер ккун къварагӀел гьечӀеб хиял рекӀеде щванани дов, рукъувеги ун, хъизанго жинца жимагӀги гьабун, кӀиабизе чурдезе чурдун улай нахъвуссун машгиталде. Жакъа щиб бугеб, нилъер къватӀив вахъизе бегьулеб хӀал гьечӀо. Хадуцинги переносной баняги босун хьвадизе ккараб хӀал буго гӀицӀал руччаби рихьанщинахъе гури бугеб. Гьеб нилъер хӀалха, нилъ релълъулел щив гьезие ругелха. Ибн ГӀумарихъги балай, нилъехъги балай. Цинги нилъ оцо кӀудияв вали шейхсеб гӀадин гаргадил. Нилъе кӀалъазе бакӀ гьечӀевлъидал нилъе. Нилъе кӀалъазе бакӀ гьечӀо нилъе. Просто нилъ жагьилал рукӀиялъ, нилъеда нилъго лъангутӀиялъ къапӀезабизе лъолаха нилъеца гъоб. Амма весабазда тӀалъун цӀана нилъер цӀазе жо гьечӀевлъидал нилъер. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нуца гъозул тарих лъазабе, нилъго нилъедасаго нечезе рукӀизе. Гьелъ нилъеца гъол гӀавратал цӀуничӀеб заманаялъ, цоги-цоги къваригӀел гьечӀебщинаб жо гьаризе лъугьараб заманаялъ байбихьана обществоялда гьоркьоб зина ине, байбихьана обществоялда гьоркьоб къваригӀел гьечӀебщинаб чуруклъи ине. Ахирал цо ккун, кӀиго ккун байбихьана доб жиги-жиги чурукалде, жиги-жиги чурукалде ине. Гьеб кинабго ккола нилъеца Аллагьасул нух тараб заманаялъ бугеб жо. Аллагьас нилъеда щибилан абулеб? Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Къул лил муъминина ягъудду мин абсарихим». Гьединго муъминал руччабаздаги хунги абейила дуца. Цоги аяталда, муъминал бихьиназго гӀадинан нужеца бер къанщейин, нуж къваригӀел гьечӀеб жоялде балагьугейинан. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо цуял-цуял нилъеца къосизарулеллъун, цуял-цуял нилъеца фитнаялдеги тӀамун гьалаклъиялде ккезарулеллъунги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.